Jrai New Free bơni abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang hăng khăp ƀing gơmơi mơđung pơhiăp kơ tơlơi yet lĕ. Jing hrơi anai mơi ƀuh lŏm ta kơ tơlơi ană ƀuôn sang, laih dơ̆ng wơ̆t kơ mơnuih dŏ kơdŏp. Lu kơ tơlơi rơngot hning, laih dơ̆ng hăng tơlơi rŭng răng. Yua anŭn tơlơi ană ƀuôn sang ta anai met wa, hơget ñu čang rơmang. Ră anai ană ƀuôn sang ta čang rơmang čang hmâo tơlơi rơngai. Anŭn tơlơi rơngai anai ta pơmĭn ñu ƀu hmâo ôh ñu tơdah ta ƀu hmâo ngă. Abih bang dram gơnam lŏn ala, ană tring ƀuôn sang, wơ̆t ƀing drŏng, wơ̆t ƀing rin, wơ̆t ƀing dŏ, wơ̆t ƀing rơgơi, ñu ngă kah, ñu hmâo yơh. Anŭn anai lu ayŏng adơi ta, ta hmư̆ lĕ lu hăng yua tơlơi Yuan tơngil plư, ta đuaĭ rơdih, mă bruă, ĕp prăk, ñu lĕ kơ ta alah yơh, tơlơi kơ ƀơ̆ng. Laih dơ̆ng ƀing đuaĭ kơdŏp, tơlơi tlâo yua ñu mă lŏn ala, ñu kiaŏ mơñi. Hiư̆m pă ñu lĕ kơ ta, ƀing mơnuih hmư̆ kơ sâo. Ñu người ñu yua hiư̆m pă, lười biếng ñu yua không làm đòi có ăn. Ih hmư̆ kơ tơlơi ñu tŭ kơ ană ƀuôn sang ta. Pơ ñu hiư̆m pă lĕ, ih ƀuh ñu ngă kơ ta ră anai. Ñu rai mơ̆ng Hà Nội ñu dih. Lĕ dŏp. Mă bui mơnŭ. Pĕ boh troh, lĕ sĭ lŏn ala, sĭ kyâo pơtâo ană ƀuôn sang ta hăng ñu hlơi lĕ. Ta dŏ mơ̆ng rơnŭk đưm đơi yă, plơi pla đưm đơi ta hmâo sĭ nŏng nŏ sa kyâo, pơtâo ta ƀu thâo sĭ ôh. Kyâo ta kơnơ̆ng ta trôm ngă sang, ngă hma, tŭm anŭn yơh. Ñu trŭn mơ̆ng miền Bắc kơ ñu ngă. Dŏ ƀơi pơtâo ñu sĭ pơtâo mơ̆n. Dŏ ƀơi kyâo, kyâo sĭ kyâo. Dŏ ƀơi čuah sĭ čuah, sĭ jih jang. Ƀu hmâo kơnơ̆ng kơ ôh ñu hmâo sĭ. Yua anŭn tơlơi anai kơ ñu mưč mač kơ ană ƀuôn sang ta lĕ. Tơlơi anai yơh, sơrơi dơi mơ̆ng anai pơ anăp ñu či ƀuh abih bang bruă kơ ñu ngă. Anŭn anai jing Jrai đe Bahnar, ană ƀuôn sang hlơi pô mă bruă kơ asâo Yuan hiăp tui kơ ñu hiăp mơ̆n. Lĕ ta ƀing alah. Lĕ ƀing mơnuih ƀu kiăng mă bruă đuaĭ čar arăng. Laih dơ̆ng ñu mưč mač, kiaŏ mă krư̆ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn tơlơi anai lĕ jing dŏ dŭm hrơi dơ̆ng, jing anai lơ 13 laih. Jing hrơi mơgi, arăng iâu pul kơnuk kơna Hà Nội nao pơ anih Washington kơ tơlơi yet lĕ dah kơ bruă hăng tơlơi keh găl tơlơi đaŏ. Anai lĕ jing lơ 13. Anŭn arăng iâu kơt lĕ, yua iâu kơ ñu mơdah kơ bruă, yua dah ñu laĭ hiư̆m pă, ƀơi anih lŏn čar Việt Nam hmâo tơlơi rơngai tơlơi đaŏ laih. Laih dơ̆ng tơlơi keh găl tơlơi phiăn mơnuih hmâo laih. Yua anŭn tơlơi brơi kơ ñu tơlơi yet lĕ keh găl hiư̆m pă lĕ. Laih tơlơi đaŏ rơngai hiư̆m pă lĕ, yua anŭn tơlơi arăng tơña kơ ñu yơh. Hlâo arăng tơña ñu anŭn lĕ arăng dưm abih bang hơdră tơlơi danh sách hrăm ar, dưm ñu ƀuôn krŏng arăng, dưm arăng trŭn pơ ñu, laih dơ̆ng arăng kiăng nao pôl kual tih, nao Dak Lak, ƀôdah Gia Lai, Kon Tum, Dak Nông, Phú Yên, ñu kăn trơ. Ñu lĕ tơdah lui nao khu anŭn, khu anŭn nguy hiểm. Pơ ñu lĕ đất nước phát triển anai, lŏn ala đĭ kiăt lĕ ƀu ƀơ̆ng yua hơget lĕ ƀu brơi ôh khač čar tĭt ngao mŭt tơma. Laih thông tin báo chí tự do lĕ tui duah tui sem, tui dlăng ñu ƀu brơi. Jing anŭn rah arăng thâo kơ tơlơi bruă kơ ñu ngă. Yua anŭn arăng ƀuh kơ tơlơi ñu mơdah, tơlơi ñu pơblŏr kơ ñu pơđu. Yua anŭn tơdah. Anŭn lŏm ta ayŏng adơi ƀuôn sang ră anai, kâo khăp pap, miet ayŏng wa, ană mơ̆n tơdeh plơi pla đa tŭ sơkrư̆ mơnă. Đa dŏ kơdŏp tơlơi tlô, đa tŭ kơdŏp čar tih, ƀôdah čar anai. Anŭn brơi ta, brơi thâo kơnang, anăm rŭng kơ tơlơi ñu plư tơ ôh, met wa. Ră anai phung roh Yuan klin anŭn lĕ. Ñu djăp mơneč, ta ñu ngă kơ ta. Samơ̆ tơlơi ñu ngă djăp mơneč anŭn lĕ ñu ƀu ƀơ̆ng kơ ană ƀuôn sang ta ôh. Ta lĕ jing pô phŭn pô lŏn. Yuan ñu hiăp, pô hiăp Yuan ñu lĕ hiư̆m pă, cây thẳng ñu không bao giờ sợ chết đứng ñu lĕ anai yơh. Hiư̆m pă lĕ. Ta tơ huĭ mơ̆ kơ ñu lĕ. Đa lĕ ƀuh Yuan lu mơ̆ng lăn, ơ, ta ƀu dưi ngă ta kơ ñu. Ƀu djơ̆ ta thua ñu hăng tơlơi mơnuih lu. Ƀu djơ̆ ta thua kơ ñu yua kơ mơnuih mdrŏng, ƀôdah phao kơtong đĭ dih. Ră anai, ñu thua kơ ta lĕ pô hăng tơlơi keh găl. Ƀơi anŭn ñu thua kơ ta. Či ƀơi tơlơi keh găl, keh găl ta ƀu hmâo anai sua lŏn ala, ta ƀu hmâo krư̆ ƀing Yuan ñu ôh. Ta hmâo anai gŏ hmâo pơdai ñu pơ Hà Nội ñu ôh. Ta lĕ jing pô phŭn pô lŏn. Yua anŭn hơră anai ñu huĭ pơmă kơ ană ƀuôn sang ta, ñu huĭ mă ƀing thâo hluh bruă đĭ čar. Khă dah ƀu thâo hră, tơma samơ̆ thâo krăn bruă đĭ čar ñu jăp ih. Jing mơnuih tơgơi mơ̆n. Yua anŭn ñu rŭng răng pơmă. Ih thâo mơ̆ ñu tôm tôm ñu hiăp họp čong sai tơpul trăng tơpul tơ ñu đang trong nội bộ tơ ñu. Lĕ mă ƀing mơnuih tị nạn kơdơ̆ng tơ ñu. Laih dơ̆ng brơi sa tỉ ñu, ih ƀuh yơh. Ih ƀu djơ̆ ih pơdơ̆ng djă phao djă kơtong, kơnơ̆ng ih pơhiăp đĭ hăng tơlơi sĭt, ih pơhiăp đĭ ih jing pô phŭn pô lŏn, ñu hil biă mă yơh. Yuan yơh đa. Anŭn anai Yuan anai lĕ ñu ƀu thâo dơ̆ng ngă ôh. Ta lĕ ƀuh kâo hmâo bruă kơnuk kơna lah. Kâo hil. Laih dơ̆ng lŏm ta lĕ ƀuh kâo ƀu kiăng hiăp Yuan ôh. Pơ tơdah ih ƀu kiăng pơhiăp hăng Yuan, hăng hlơi ih či hiăp. Yua Yuan yơh mă lŏn ala ta, ih khŏm pơhiăp ñu. Lu ayŏng adơi ta lĕ, ƀuh ta tơkrŭ ta mă črâo anăn tih anăn anai, kơ črâo hil kơ ta. Ta lĕ ƀuh phung kơnuk kơna ñu bĕ. Lĕ Hồ Chí Minh tih. Hiư̆m pă ta tơ mă bruă hăng ƀing djai hă, ƀôdah ta tơ mă bruă ƀing hơdip anai. Tơdah hlơi pô ñu mă bruă ƀing djai, hiam ƀing ñu pơdơi bĕ. Tui hăng ƀing Yuan, ih ƀuh mơ̆ Yuan. Yuan ñu tơlơi đấu tranh, ñu là đấu tranh lợi dụng đôč. Anŭn kâo mơi kiăng phải trích tơlơi čun tơlơi Yuan đấu tranh ñu yua lợi dụng. Ih ƀuh mơ̆. Mơnuih hơdip ñu ƀu hil ôh, ñu hil kơ mơnuih djai. Ih ƀuh mơ̆ tui ñu mă rup Hồ Chí Minh ñu yơh. Đa čơloh mơta kơ đa đe, đa teng kŏ, đa lu mơta ñu ngă rup. Pơ rup Nguyễn Phú Trọng, rup kơ Nguyễn Xuân Phúc hiư̆m pă lĕ, rup kơ Nguyễn Tấn Dũng lĕ, ƀing hơdip anai lĕ. Ƀing hơdip thâo ƀơ̆ng lŏn ană ƀôn sang ta. Hồ Chí Minh lĕ ñu thâo ƀơ̆ng lŏn ôh, ñu đŭt tơm anŭn ñu. Đa lĕ kâo hil kơ đảng ñu lah kâo hil, kâo ƀu hil ôh tơ ñu. Sĭt ta hmâo, ih hil kơ ñu, ñu pơ đảng lĕ hăng mơnuih, mơnuih tạo ra đảng, ƀu djơ̆ đảng tạo kơ mơnuih. Anai yơh. Yua anŭn mĕt wa brơi ta thâo pơñen abih bang. Ta đấu tranh ta pơkơdơ̆ng, ƀu djơ̆ pơkơdơ̆ng hăng tơlơi mluk, ƀu djơ̆ lợi dụng pô hlơi. Pô ƀai soh ta mă pô anŭn anai. Yua anŭn kơ tơlơi abih bang ană ƀôn sang ta anai. Brơi ta thâo pơñen kơ tơlơi đấu tranh, tơlơi pơkơdơ̆ng anai. Lu mơnuih pơmĭn lĕ, kâo hil ƀing ană, ƀing khua ñu đôč, kâo hil ƀing kơ đảng ñu đôč. Đảng ñu anŭn, ta hil kơ mơnuih, anăm hil kơ đảng. Đảng ñu lĕ ƀu djơ̆ đảng kơ pơdrŏng mơnuih, mơnuih pơdrŏng đảng. Tơlơi phiăn kơ mơnuih ƀôn sang, ñu yua hiến pháp luật pháp anŭn. Mơnuih kơ đặt luật pháp anŭn. Pơ abih bang luật pháp kơ đa ih ngă djơ̆ tơ mơ̆, pơ luật pháp ih čih djơ̆, či bruă ngă ƀu djơ̆ anŭn kơ kar kaĭ mơ̆ kơ. Anŭn abih bang tôm klông, tơlơi đaŏ ih ƀu hmâo tôm mơ̆. Tơlơi đaŏ ƀu hmâo soh ôh, mơnuih soh. Trĭ mơnuih anai yơh. Ta anŭn kar kaĭ ƀu thâo pơkơdơ̆ng hă anai, pơkơdơ̆ng ta hil ƀing tơ mă bruă ƀing ƀlŏr tơ anai, ƀing pơdjai mơnuih, ƀing sĭ lŏn ala, ƀing prai ană ƀôn sang pô anŭn anai ta mă bruă kơ ñu. Ƀu djơ̆ ta nao mă bruă anŭn ta kiăng phat kơđi ƀing yơh. Hồ Chí Minh djai ta ih nao rup klang ñu dih, ôi, hiăp ñu. Hiăp ta ƀing mơnuih hơdip. Anŭn kah. Dah ih tuh ia, tuh ia kơ yua hơdip, ih tuh ia thâo boh, ih tuh ia kơ yua djai sĭt thâo. Bruă ta lăm čar hmâo tha yơh. Yua anŭn tơlơi tôm klông kơ tơlơi yơh lĕ hăng tơlơi abih bang bruă brơi ană ƀôn sang ta pơñen. Ta hmâo bruă hăng Yuan, ƀu djơ̆ hmâo bruă hăng Mi, hăng Prăng, hăng Kur ôh, hăng Trung Quốc ôh. Tui arăng mơ̆ng thế giới arăng lĕ Trung Quốc, Trung Quốc sat, Trung Quốc pơdjai mơnuih. Ană ƀôn sang mơ̆ tơña Đêga đa thâo ƀuh ôh Yuan Trung Quốc ngă sat. Yuan anai yơh ta ƀuh, anai yơh. Arăng mơ̆ arăng lĕ Trung Quốc ta Trung Quốc tơ mơ̆. Bruă Trung Quốc anai ñu ai ñu ta ƀu thâo ôh. Ră anai ta thâo kơ Đảng Cộng sản Việt Nam Yuan anŭn tăm yơh. Ƀing Tô Lâm anŭn tăm yơh, Nguyễn Phúc, Nguyễn Phú Trọng anai yơh. Ƀing tơm mă bruă mơ̆ng Đảng trong nội bộ anai ñu anŭn lĕ. Ƀing ñu anai yơh sat, ƀing ñu sĭ ƀơ̆ng, ñu bật đèn xanh kơ ană plơi pla ñu. Hă anai ih ƀuh mơ̆ ană ƀôn sang ñu. Mơ̆ng ƀing ană kơnuk kơna mơ̆ng pă biă, biă mơ̆ng ană ƀôn sang. Ih ƀuh mơ̆ lăm lơ 11, blan 6, thŭn 2025 dih. Hlơi kiăng pơdjai, ană ƀôn sang đuaĭ kơdŏp anŭn lĕ. Ană ƀôn sang ñu pô anŭn mơ̆ kiăng pơrai, ană plơi pla ta ih ƀuh yơh. Thậm chí mơ̆ng ñu anŭn djă gih hwal, kiăng čoh, kiăng biêng klŏ anŭn, sĕ kiăng asâo anŭn yơh. Hiư̆m pă ƀing ñu mă bruă kơnuk kơna mơ̆. Brơi thâo pơñen anŭn. Yuan kŏ, Yuan ană ƀôn sang plơi pla, mơsĕ đôč. Yua anŭn ta ƀu khuăt mơ̆ng anai pơ anăp, ta ƀu čang ôh, hing rŏh, tŭ pit hăng ta. Kiăng ƀing tơlơi phiăn ñu mă bruă lĕ, hlơi pô mă bruă kơnuk kơna ñu khŏm čŭt, khŏm ao kơnuk kơna mơ̆ ñu dưi mă ih. Dah ñu công an khŏm čŭt khŏm ao công an ñu dưi mă ih. Ñu čŭt khŏm ao thường ñu dưi mă ih. Tơlơi phiăn anŭn. Luật quốc tế mơ̆ng arăng hmâo yơh anŭn. Anai hmâo čŭt khŏm ao. Ană ƀôn sang ih dưi mă mơnuih mơ̆ ñu, dưi čăm mơnuih mơ̆, hiư̆m pă lĕ. Dah djai yơh, ƀu djai dah djai anŭn hlơi chịu trách nhiệm anŭn. Dah djai anŭn hiư̆m pă kơnuk kơna lĕ. Ñu nao khai ƀơi anăp arăng ñu lĕ ƀu djơ̆ ôh, trong nội bộ anŭn plơi pla ñu pô, ƀu djai dah ñu pô, mơi ƀu djai liên quan mơi ƀu djơ̆. Yua anŭn tơlơi anŭn áp đặt mơ̆ng anai pơ anăp tơlơi phiăn kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơjar ga ta lĕ ta pơñen abih bang. Dah ñu mơi ta lĕ, Brơi ta thâo pô mời anŭn bruă kơ ngă. Mời ƀôdah mời về tôn giáo, ƀôdah mời về đất đai, ƀôdah mời về đánh đập, ƀôdah mời về tơlơi giao thông. Anŭn kơ ta thâo. Anai kơ bất cứ giấy mời ñu plư ană ƀôn sang ñu mời kơ ñu mời, ñu mời lĕ hiư̆m pă. Giấy mời làm việc, đủ việc. Việc giết người hă, ƀôdah việc đất đai hă, ta ƀu thâo. Yua anŭn ană ƀôn sang lu tơlơi lĕ. Sa tơlơi ñu nao mă ană ƀôn sang ñu thu điện thoại, mă điện thoại ƀơi rơngan anai hiư̆m pă. Ñu ƀu kiăng thông qua, ƀu djơ̆ tơlơi phiăn ôh. Yua anŭn ayŏng adơi ah, mông anai mơi tơlơi čun tơm anŭn bơni ayŏng adơi plơi pla khăp yang čơrê ning free, čih tơlơi yet lĕ, mơ̆ng mơnit mông, mơ̆ng đung lu hloh tơ̆ng krăp anih krăp tơlơi. Bơni biă mă.